Bonjour et bienvenue, je suis le prince Charles-Philippe d'Orléans, duc d'Anjou. Que puis-je faire pour vous? Votre Altesse Royale, aujourd'hui j'ai une question que le public aimerait vous soumettre. C'est une question sur l'économie qui intéresse les Français. Que pensez-vous des hausses et surtout du prix élevé de l'essence? Vous savez, c'est une question qui a toujours plus ou moins existé. Et pour mieux comprendre, je vous propose de faire un tour dans le passé. Du temps où mes ancêtres régnaient, et plus particulièrement du temps où Louis XIV régnait. Bien sûr, à l'époque, les voitures ne fonctionnaient pas à l'essence. Mais il y avait tout de même des voitures. Et leur carburant, c'était le foin. Ah, ça c'est du bon foin, hein? Mais oui! Ah oui! Ce foin nourrissait les chevaux qui, à leur tour, tiraient nos carrosses. Très efficaces, les chevaux, et écologiques. Donc, nous pouvons dire que l'essence de l'époque s'appelle le foin, que nos paysans cultivaient dans des petits champs. À l'époque, dans chaque champ, une part était réservée aux écuries royales, une sorte de taxe, un peu comme aujourd'hui il y a la taxe sur l'essence. À une différence près, c'est qu'à l'époque, si nous schématisons la proportion de taxes sur le champ, celle-ci représentait au maximum la moitié du champ. De nos jours, si l'on devait représenter, toujours sur ce même champ, la part de taxes que l'État applique sur les carburants, cela représenterait 90% du champ. Ah oui, quand même! Et là, je pense qu'aujourd'hui, l'État a mis la barre un peu trop haute. Notre roi Louis XIV ne prenait pas autant le peuple pour une vache à lait, excusez-moi pour l'expression. Et pourtant, nous parlons de Louis XIV, ce roi qui a su gouverner et régner sur la France avec une poignée de fer. Donc, pour conclure, je trouve que le prix du carburant est beaucoup trop élevé. Et vous, qu'en pensez-vous? Êtes-vous d'accord avec moi? Non mais si ça continue, on pourra même plus prendre notre Bentley pour aller faire nos courses. On sera obligé de prendre la Méhari. C'est triste tout de même.